Mangkana mon alako kabhâghusân, jhâ' pon segerakan. Segerakan. Karena mènabi tidak disegerakan, sakejjhâ' aghi' bhâkal dâtengngè sètan sè maburunga. Dhâddhi, empèyan dâ' ghellâ' entara ka pangajiân, langsung adhândhân, Pak. Iyâ, kan mon rèng binè' kadhâ' iyâ. Mon lakè'an dimma adhândhân, pas solonoaghi, solonoaghi mangkat, Pak. Mon binè'an kan ghi' begitu, kan. Iyâ, kan. Alès ghi' èpateppa'. Buluna mata ghi' ètambâi. Ta' patè sekken ghâgghâr. Arapa, Bu, ghâgghâr? Ghâgghâr. Ghâ' locor. Saghi' nyarèya jilbab sè matching bân kalambhina. Mon ta' matching, ta' sèpa'. Karna rèng binè' nèka rata-rata perfeksionis. Dhâddhi harus perfect, dhâddhi kodhu tampil anu, ro. Ya. Allah, pas tang èdhâ pangajiân sampèyan nganga. Allah, pas kalowar olina. Waduh. Patè temmoropan. Can pangarama sèpa'an, pangèdhâ. Jadi ternyata tèngghi bhendher, jhâ' tèdung nè saparona matè bhendher. Jhâ' ta' sadar. Makè bânnya'an orèng ajail. Dhu, jhâ' ma' bâdâ todus jhâ' lèngèdhâ. Kaulâ san la molè dâri pangajiân lèbât è adâ'na pondhuk, lakè'an, horor. Paraja alebbâr na'-kana' rè, can. Horor. Makè jin buru. Lakè'an, lakè'an. Wuh, adu arapa na'-kana' rè. Dhâddhi, mon tèdung nèka orèng padâ ta' sadar kan saparo matè. Mangkana sampèyan mon jâgâ tèdung ghâruwa, asokkor ka Allah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Bagus. Jâgâ tèdung nyarè ring-ghuring. Du'ana baca. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami. Ro marè matè. Odi'. Mangkana ghâruwa ghi' pabâli rona ghâruwa. Mangkana sampèyan orèng kanto nè, rèng Kalak ghi. Sampèyan rèng Kalak panèka mon pas tèdung, pas tatemmo bân embu'na sè sobung omor, ghuru. Erroh bân erroh tatemmo. Erroh bân erroh tepang. Erroh sampèyan sè kalowar, ghuru. Tapangghi. Pas sampè' dipertemukan di alam arwah. Pas abhânta ka sampèyan, diperlihatkan bagaimana kondisinya. Atanya sampèyan, jhâ' sampè' anu, ro, ser-nafser dhibi', ro. Huh, tang embu' malem bi' engko' èkamèmpè. Arapa engko'? Ghun adhâng-kondhâng dinna' ghun aper-samper. Berarti tang embu' rè mellas, ma' ètemmo. Atanya ghuru ka kèyaè, ghuru. Tanya ka kèyaè. Ponapa kènto kèyaè, ma' per-samper kèyaè? Iyâ bâ'na jârèya polana ta' toman notopan aurat. Dhâddhi embu'en jârèya, Bang. Nèser ro ka bâ'na. Dhâddhi soro jhâ' per-samper dhi. Sampèyan dhâng-kadhâng kalowar dâri roma polana entar ka jeddhing, ro ka jhâ' ghun per-samper dhi. È dinna' bukka', bâdâ tadâ'? Ayo. Ma' pojhur bâdâ pangajiân malem mangkèn. Ghâjâ' abab jilbab. Dengan segala merek dan segala warna. Tao lagghuna, ngeltu'. Bhender? Pas sampè' sampèyan bisa dialog, "Bu, kadhi ponapa panjhennengngan, Bu?" "Engko' salamet la, Na'. Alhamdulillah. Alhamdulillah." Rèng seppona sampèyan sè sobung omor dhâr salametta. Kalangkong, yâ, Na'. Napana, Bu', ma' sakalangkong sampèyan ka ghulâ? Ghulâ napa, Bu'? Bâ'na ro pagghun lebur ngajhi Qur'an, ro ghânjhârânna takèrèm ka engko'. Allah. Èdingngaghi. Èdingngaghi. Innallaha. Innallaha. Dâ' emma polè, rè. Yâ, ma' sep-sap, rè. Nyarè ibu nè. Kemmem pon jenengan. Tegghu ibu, tegghu ibu. Nyarè pentol palèng jârèya. Ayo. Innallaha yastahyi ayyu'adziba walidan tahtal ardi wa waladuhu yad'u lahu fauqal ardi. Apa maksudnya? Kok bisa kaulâ tao? Ya, artèna ghi? Innallaha, saongghuna Allah. Yastahyi, todus Allah. Ayyu'adziba, nyèksa'a. Nyèksa'a ro. Walidan, dâ' ka sèttong orèng seppo. Bapa' otabâ ibu. Tahtal ardi, sè rèng seppo la maso' ka dâlem bhumè. Berarti apa jârèya? Sip. Wafat. Ah, sapa ngoca' cèmot jârèya? Rèng towana cèmot iku. Ketimbang apa gitu? Malap helap rèng dinna' rè kala. Allah. Cèmot iku. Wafat, Bu', sèdhâ cèmot. Oh, ya Allah, dâr-bâr-sabbhâr rèng lakè' dinna' rè kan. Mon sapanèka bâsan la matè, bâ' ètanya'aghi. Lakèna bâ'na dâ' emma? Cèmot. Meninggal dunia ada di dalam, Allah malu untuk menyiksanya. Kapan yang Allah malu untuk menyiksa dia itu? Wa waladuhu yad'u lahu fauqal ardi. Sè todus Allah nyèksa'a bilâ ana'na di attasna bhumè adu'aaghi dâ' ka orèng seppona. Nèka nè. Dhâddhi, sampèyan rèng seppo, ana'-ana' nèka mangkèn adu'aaghi rèng seppo, kita masih ada di atas bumi. Orang tua kita yang sudah ada dalam bumi itu tidak akan disiksa oleh Allah. Malu Allah untuk menyiksanya. Kenapa? Karena anaknya masih ingat untuk mendoakan orang tuanya. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ghânèka bâca sampèyan malolo. Mon bisa, bân marèn solat lèma kalè. Sampèyan mon maca ghânèka bân marèn solat lèma kalè, kutiba barran liwalidaih. Ka'dinto ètolès anak yang mengabdi kepada kedua orang tuanya. Bilâ ètolès anak yang mengabdi kepada kedua orang tuanya, ka'dinto bhâkal èpaghâmpang rejekkèna, èkabâris andi' na' poto saleh salehah. Karena ada ancaman, pasèra bisaos sè kaloppaèn, adina'aghin, ta' adu'aaghi orèng seppo duwâ'na, maka èjhâmin orèng ghânèka bhâkal èpeggâ' rejekkèna. Peggâ' rejekkèna. Kan kaulâ bân sampèyan abâ' patè sè alako sampè' dâpa' ka Malaysia, kan terro rejekkè, kan? Mon terro lancar bagaimana? Du'aaghi rèng seppona. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lanjhâng ghâllu, kè. Bârri'na bi' kaulâ sè cè' pandâ'ân. Apa? Astaghfirullah li walidayya. Ta' onèng, kè? Astaghfirullah li abi wa ummi. Ta' onèng, kè? Sapora'aghi rèng seppo duwâ' kaulâ. Ta' onèng, kè? Tè-matè. Iyâ, è Madhurâ ghi' ta' tao. Bahasa apa? Inggris dâ' iyâ. Apa? Angka' tanangnga, "Sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah. Sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah." Sampè' lèma kalè, "Sapora'aghi." Mon jhâ' la ta' tao, "Rabbighfirli wali walidayya." Mon cè' awam aku. Lè ghânèka, "Sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhina, ya Allah. Sapora'aghi rèng seppo duwâ' abdhina." Lèma kalè. Kita dicatat orang yang mengabdi kepada kedua orang tua. Mon èkèr-pèkkèr, kaulâ bân sampèyan tidak maksimal aladhinè rèng towa ghi' odi' gitu, ghi? Kaulâ ghi' bân sampèyan nè, ghi' abâ-abâ Umi ghi' odi', si abâ Umi terro Kiai Rasid. Eppa' bân embu', ro? Bapa', mama' bân embu', ro? Mama' bân embu' ghi' odi', ro? Abâ' ta' maksimal, ta' ngabbhiyâghin, èngghi kan? Dhâng-kadhâng malolo ta' èkacocok. Lè ghighirâ polè, mama'. Ya, lè ghighirâ polè. He, buktikan ya kalau tidak percaya. Mon ghi' odi' empèyan dhâggi' ka rèng seppo kadhâng ngoca', "Dhu, lè ghighirâ polè." Coba ghu'-lagghu' san la sobung omor, sampèyan bhâkal kerrong ka ghighirna bapa'. Apa, Cak? Apa ngrasa? Coba lakèna sampèyan ghi' odi', ro. Odi', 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 pas matè. Pas sampèyan nangès, sana tellasan dâri rajâ nangès. Jhâ' sakèng tang lakè ghi' bâdâ. Na', tang sakèng bapa'na bâdâ ghi' bâdâ, na', ta' kèra mellas dâ' iyâ. Pahanan pas ngoca', jhâ' rèng mon ghi' odi' ghighiri malolo bân, Bu. Adâ' abâto' dârâ. Torè sè ghi' odi' mangkèn rèng seppo duwâ' ladhinè nèngghi. Matto duwâ' ladhinè nèngghi. Ka ghuru asambhung èngghi. Kong-langkong ka ghuru ngajhina pasambhung èngghi. Lakèna ghi' odi' ladhinè. Sè lakè' binèna ghi' odi' torè opènè. Karena bila tidak ada, bingung nih. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Lo cakep. Kira kena pantun apa kok? Ma' ghenna' rèng dinna' rè. Ma' lebur dâ' iyâ kok. Allah. Alhamdulillah. Mimpi apa kok, Man? Ghenna', bânnya' pengalaman kok nèng dinna'. Alhamdulillah. Kalangkong, kalangkong.